Kampana. Napalabas. Imbaga ni Maria iti amana, ngawanin ti sakit tinakam na iti kabsat na ani Alfon. Iso ang maragragsakan mat ni Senyor Pasito, gapu iti kasta anak ko na ni Maria. Inururay nga rod ni Maria ti kabsat na, tapno kasarita na. Kat ibaga nang agbalbaliwan, ken kayat namatan ti makigayam kada Daniel ken Romana. Iti sabali abangin. Agtultuloy lata ti panangbantay dagiti buyot ni Senyor Pasito iti bodega nga ayan ti adu nga armas. Imbilin ni Senyor Pasito abantayan da na imbag ti bodega tapno awan ti asino man a makastrek akabusor. Iti daytamot lagun daway. Intaray ni Romana ti inana iti ospital gapo iti nakaro a panagayok daytoy. Itagagayan. Denggen nyo tituloy tinobela tayo anapaulwan. Kampana! Romana, gagangay la panaguyag ti sakit ko na ti doktor. Ngamnaskan at tumarak dagiti agas nga inreseta na. Nasayaat nga rod no kastananang. Urayan na kamin kani Daniel iti labi ti ospital ha. Ingkampi it gumatang iti agas. Sige, anak ko. Mabit lang, Romana. Oh, apay Daniel. Asino tinakitam? Anya ter aramiden dito ospital deta tao. Apay nga da ditoy. Asino ti dakdak kamatam? Madamdaman to nang ibagak na asino di nakita ka tao, Romana. Inta pa'y gumatang iti agas ni Nana Caridad. Sigurado ka, Daniel? Uwin, kanawin na makita ka dyan lalaki. Kung kumpurmi ang lugar ti pakakit kitakan ko na. Anya? Am mo ni Maria dayjay. Nakitak idi nagsarita da adwa. Saan lang agmay sa dayjay lalaki, Romana? At dapay kakadwa na? Daniel? Adun adaras ang nakitak nga agpagnabagnada dito'y sentro. Mas dawak. Anyang itatir aramidin da? Daniel? Adamanan gundaway apan nakakita kadakwada adwa. Adda kinasarita da adwa mo't laeng agtutubo. Iti sana nagbayag. Pimanaw da mo't laeng. Anya? Iso anak ko nga da sa balyang aramidin da gijata tao. Iso nas dawak itay nakitak di may sa lalaki dito ospital. Anya nga tatir aramidin na ditoy. Nakasurat ti balay da Daniel. Sa dino nga tatinapan ng tigayom ko. Oray ni Nana Salome. Awan di ta balay da. Itayak pa yung agap-apo. Awan mo ti mangilukat itiri daw. Pagandarag mo lang ti kotsek. Ang mga naadala di simbahan ti gayom ko. Talungal daw sa anak ka nagparang ni Daniel. Agkidawak lang iti pamakawan. Gapu iti saan ko pa nagtimtimok iti kalabas. Ipagaruplakit din ni Daniel aging mura kon. Iparpartak ko pa iti panagmaneho. Talaga kahit kumunta na makita ni Daniel. Kasta ka di, padre? Wen, Alfon. Itay laagsa pa nga imay dito'y simbaan ni Daniel agayam mo. Sa dino nga tatayan ni Daniel ita, padre? Jack am mo, Alfon. Ta itay malpas ti misa, pimanaw o dagos. Di namutan imbaga kanyak no sa dino ti papanan na. Awan mo't ti inana, tanapan ijay syudad. Tinasayat, urayam laang dito'y simbaan, bareng umay tumot laang dito'y. Saanin, padre? Ngamno kas pangarigan dagsubli ditoy. Pakibagayo lang nga nasapsapulag ti gayom ko. Sige, Alfon. Ibagaktukin ko na. Agyaman ak, padre. Ala, sa anak nga rudan nga agbayag. Sa tino nga tantayan ni Daniel. Napanak amin na posible apapanan na. Ngamjaklat na masarakan.
Kaya't ko kumangay pa kamo kuha na nagbalbaliwan ni Manang Maria. Kaya't na pa yun ti makigayim kadagiti gagayim ko. Mabisina ka. Dumagasak man pa di tata. Ha? Dagiti nakataktor iti igiti kalsada. Da Daniel kan Romana. Kadwada pa ni Nanang Caridad. Isardong ko tilugan ko iti batog da. Agyaman nagtanag parang kamit lang ngayon, gayam. Wen, gayam Daniel. Pakawanan dak ko ma. No'y talangag parang kada kayo pa ni Romana. Alfon, kunaklan no gimurakan. Ni, saan Romana? Apay ko magumurak ngay. Nanang Caridad. Nagkapo kayo gaya medyo ospital. Kumusta tirik na yo? Nasaya at matan, Alfon Barok. Nasayat nga rod no kasta, Nana. Tinasayat, aglugan kayo iti kotse. Itulod kayo iti balayo, Nanang Caridad. Romana, nagsingpat dagiti gagayem mo. Kitaam idaadwa iti terasa ti balay. Nagmayat ti panagin nistoryada. Uwan nga rod nanang. Kaslada la na iliwan iti tunggal maysa. Agasam mat ngamin. Talo nga aldaw asanda nagkitkita. Tinasaya at anak ko. Asikasum dagiti gagayem mo. Kabaulakon ti bagik. Saan abale, tana tumarkumatan dagiti agas nga inreseta ti doktor. Uwan nanang. Agina na kayo matan. Siyak pa'y lati makaamong agtrabaho diti balay. Wen, katagyaman aken ka anak ko. Oo. Apay ang nagsanaay kayo. Pampanunutak laang ti kwarta na gastos mo iti ospital. Nanang, Nakisayam manen ti kwarta nga ururnungem. saan na bale nanang? Tati kwarta masapulan. Tinapadag ita na ipa-check up kayo iti doktor kan nagatang yu dagiti agas yu. Anak, Di yu kati pampanunutan tinagastos si hospital. Tinapatag, agimbag kayon. ala, panawan nak nga rudan anak ko. Ingkamot makistorya ka da Daniel kan Alfon. O sige nanang, Adapay mo't kit di mamerienda di kusina. Ida saram ida iti meriendada. ay na, itay pa na idasar ko ti meriendayo ngam di yu matlagarawanan. Uwan nga peso Oray dya ako nagmerienda. Ta sigurado ako orang pwede takan ni Daniel. Uy, loko ka. Aday ta ka man ako na akon, Alfon. Igaraw mo man ang timang rabak. Agmerienda kayo kit din. Kababain matkan ka tayo tulod na kami pa diti balay, Alfon. Di mo panunutan dayta Romana. Basit labanag dayta na aramidak. Uwan gayam, Alfon. Apay nga ita kala nagpakita. Ibaga man peso? Ada ka di ginuram kada kami ka ni Romana? Ha? Ni, apay kumangay gumurak kada kayo ka ni Romana. Pakawanin dak. Ada lang amin simkan iti panunot ko iti dayda ka nito. Iso asana ka matagtagari. Sigurado ka? Sigurado ak. Awan tiga po na gumurak kada kayo? Nasayaat nga rod no kasta, Alfon. Kunaklano nakabasulakkan kan, gapu iti inkitikit ko anagan tayo at talo iti puon di kayo. Apay kumagumura ak, Romana. Magustuak to pa dyan kitikit mo anagan tayo talo. Saan man na dayta ti pagsasaritaan tayo? At dati napatog nga ibaga kada kayo. Anya day tagayam? Nagbalbaliwan ni Manang Maria. Nasingpot itan. Sigurado ka nagbalbaliwan ti kapsat mo? Aguri ka man. Kasano ko maana pasamak day tagayam? Nagsarita kami adwa. Kinapudno na. Kaya't namot ti makigayim kada kayo ko ni Romana. Anya? Dayta tagpay so Daniel. No kayat mo. Awaga kitamot lang. Tagsasarak tayo. Alfon, Di kayo madanagan. Nasingpot itan ni Manang Maria. Nagkinaawatan kami nga agkabsat. Nakapalas ni Sika, iha. Sa dino ti papanan ni Sika. Inawagan nak ni Alfon, papa.
Ang sasarak kami kano ije balay da Romana agayem na. Talaga na saanan nagap-apan ita kayo kinalfon, iha. Magustuhan launay ni siyak dayta. Awanin ti rumba nga pagapaan mi kin ni Alfon, papa. Nagkinaawatan kami nga agkabsat. Okay. Amo nga rod ni Sika ti papanan ni Sika, iha. Uwan, papa. Inyawag itayan ni Alfon no sa dino ti ayan ti balay da Romana. Adamatan ijay ni Daniel. La. Mapanyarutin ni Sika, iha. Amangan nor-orayan dakan. Romana, agturungan ni Manang Maria dito balayo. Anya? Ala, kababa hindi ti balay, Alfon. Saan kami ang nakadalos ka ni Nanang? Ay na, di mo pa kadanagan dayta Romana. Nasingputitan ni Manang Maria. Saan na kasi ti sigod? Gayam. Sigurado ka iti dayta nga ibagbagam ha? Daniel, namin ano na daras nga imbagam kanyak dayta. Isa asong batak manen, ama sigurado ka nagbalbaliwan ti kabsat ko. Syakti makaamo ka da kayo. Mabiit lang, Daniel. Alfon, Oh, anya taramidam Romana? mangisagana ak ka nagluto ak iti kanan tayo. Takababain mo't kinimanang Maria. Ha? Ala, panawan kayo ping agin inistorya dito ya. Agluto ak biit, tapag isunto no makasangpot ni Manang Maria. Asidag akon iti lugar da Romana agayem ni Alfon. Ew! Nagrugit ti aglawlaw ti malabsak iti dayto a lugar. Kay squatteran. Nagado ti tambay iti igid ti kalsada. No saan laaga po iti panagpampamarang ko na singpat. Diyak aramidan ti kastoy. Naskan ngamin nga ipakita kin ni Papa ang nagbalbaliw akon. Nga awanin ti gurak kin ni Alfon akabsat ko. Kasta magtandag iti gagayem na. Isardang konti kotse iti batog ti panaderya nga imbaga ni Alfon. Asidag ka no dito yan ti balay da Romana. Ha? Dayjay matgayaman ni Alfon. Paypayapayan nak. Amunan asyak ti dimtang. Dito'y gayam ti lugar yo, Romana. When Manang Maria, Oo. Apay kasla mababain ka ang makisarsarita kanya. Manang Maria, naibagakon ka dakwada kaya't mo mati makigayam. Isong adda ka ita ditoy. Kasta ngagpaiso, Romana. Daniel, no anyaman ti saan nyo ang nagustuhan kanyak iti kalabas, agkidkid dawak iti pamakawan. Ha? Daniel, Romana, kaya't kumati makigayam kada kayo. Kinapudno na. Apalak launay ni Alfon. Gaputan na adan iti nasisingpat agagayam akas kada kayo. Ape kiti na saan? May mayat Tapno adu tayo nga gagayam. No kasta, maawat dak ka din agayam yo, Daniel? Romana? when Manang Maria, Agyaman ak nga rod no maawat dak agayam. Di ka madanagan. Taagbalinak anasingpat kada kayo agagayam ko. ay, when gayam, nakaluto akon. Mabalin tayon ti mangal daw. Kasta ka di? Kinapudno na. Itayak pa'y amabisin, Romana. Apag iso nga rod ti isa sangpat ko. Tadagaya mo naluto amakan, Romana. Ay, gayam. Sa dino ti ayan ni nanang mo? Aday di silid na Manang Maria. Masakit nga minti inak. Kasta ka di? Anya nga minti sakit ti inam, Romana. Nakaro ti panaguyag na Manang Maria. Kinapudno na, nabiit kami pa'y asim mangpet ang naggapo iti doktor. Oh my God! Ang mga noad da sa rutina ni Romana. Kat makaranak pa'y. Ew! Manang Maria, ada ka di ibagbagam? Ha? Ay, awan, Romana.
Dala na lagip ko. Iso nagulima ka. Oh, anya pa lang arod arami din tayo. Hintay manganan. Tama nga no mabaawan nun tinaidasarakanin tayo. Asino jay dimteng asa nga ili tayo, Romana? Ni Manang Maria akabsat ni Alfon, nanang. Anya, apay nga da dito'y daydi a babae. Saan ka di anatangsit daydi a Maria? Nagbalbaliwan, nanang. Kaya't nakanumot ti makigayem kada kami. Iso nga imaymat dito'y balay. Kasta ka di, anak ko. Wan, nanang. Mangmanganda iti kusina. Ay, amom, nanang. Nagsingpat mat kayam ni Manang Maria. Apay ana ibagam ti kasta, anak ko. Nalai nga makisarita. Amo na mo't ti makibagay iti kaskada tayo amarigrikat. No kasta, nagkamaliak nga rod iti panangipagarup ko adakes a tao ni Maria. Wan, nanang. Nagsingpat kayam. Kunak no dakes mo't a tao. Kamaligayam day di apan nang ipagarup tayo, nanang. Maala, asikasum nga rod dagiti sa nga ilim, anak ko. Sa anak pa'y la makatulong ken ka. Gaputa kayat ko pa'y ti aginana dito'y siled. O sige, nanang. Siya kung ti makaammo ka dagiti gagayam ko. Manang Maria, agbusog ka. Naimas ti inluto ni Romana sinabawan nga ikan. Wan Alfon, naimas ti panagluto ni Romana. Ew, mapilpilitan ak lang amangan. Ay, buisit ti kastoy. Diyak kayat ti kastoy a klase ti panagluto. Yak! Manang Maria, antuitin na po yo. Mangala ka. Tamo ka mabisin ka. Agyaman ak Daniel. Ngam nabsuga kon. Nanganak pa'y ngamin ijay mansyon sakbay nga imayak ditoy. Kasta ka di manang? Wan Daniel. Oh, api nga wan matan ni Romana. Napan iti silid ni Nana Caridad, manang. Intuludan na iti kanan. Okay. Ew, nagwara dito yung balay da Romana. Kasla balay ti marabutit. Nagalas pa'y ti balay da. Napimpintas pa'y di balay ti asok iti mansyon. Yak! No kayat niyo pa'y tisidaan. Inak pa'y manggawi di kusina. Uray saanin Romana. Nabsog kamin. Wan Romana. Si kakit di ati mangan matan. Tani, di ka pa'y nangan. Inasikaso kami ni Nanang ijay silid, Alfon. Sumaruno ak matan amangan. Anya ti pudno apanggap ni Maria. Apay anakigayem kada Daniel ken Romana. Gagayem di uliwayan adenggen tituloy tinobela tayo na paulwan. Kampana! Nobela ken iti direksyon ni Isagani Yalong Bolyeser. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Kampana! Naimbag nga oras kada kayo amin.